Quay hăn. Či quay nă. Quay mă mră. Anai nă. Lăk ngă ayŏng adơi mă mră. Mă mră pô ia glai anai. Ƀuh pô ñu lĕ, sĕt pô ñu lĕ. Rô blal kơ adih lĕ, ngŏ adih hi. Ôh, nao mă hmâo tŏ pui yơh. Hê, thâo hê. Hmâo nă mơ̆n ta rô, jăm đu. Ô, blal rô, hlâo adih rô, ngŏ adih dŏ rô. Thâo. Hŏn anai sar anai. Yuă mơ̆. Ia ñu, anai gŭt ñu. Čah dua seng, dua seng aja, ih. Čang ôh anai anai pô. Djăp bơ̆n lĕ kơ sar ôh. Mă pô ñu mơ̆n hă. Mơ̆ tŏ pui ôn. Bui mơ̆ bơ̆n. Ĕp pô ñu. Khoai. Bui biă. Lŏm anai lĕ kơ. Lŏm anai lĕ. Kơjăn hŏ, kơjăn. Dih thôi, kơ ta. Ƀu khoai hŏ. Khoai dŏ ƀơi lŏn anai, khoai anai, ruai anai. Mă khoai ñu. Anai bah ơi anai, mă lĕ bah ơi anai. Bah ơi ñu đĭ đôč. Ao tăp mơ̆n anai. Khoai ƀơi. Thâo mơnal ha khoai ñu, ñu ruai ƀơi lŏn anai kă lagi, anai prŏng rô. Ƀơi. Ƀơi lŏn anai prŏng anai. Hăm ñu hmâo tơtăm biă hmâo wang. Adih hă, anai. Anai nă, tăp anai nă, rô, păr đĭ anai nă. Ƀơi tăp ƀơi. Đĭ anai nă, đĭ anai. Tăp jik kơ ñu anai. Jik, jik kơ ñu anai. Anai rô khoai ñu. Dŏ mơ̆ng prŏng ngăn đô đar ñu kơ ngă dŏ anet aja, ñu dŏ kơ sui thôi. Tơp tuan pit anet mơnă anai. Pai dai. Čăm ƀơ̆ng ĕč. Anai kơ sar ĕ, kar ĕ kâo lĕ kơ ih. Sar ĕ plei yang mă weh anai. Kơ loh. Tui ah. Tết ñu hăm. Ôi, anai ah, ƀơi anai ta anai, ơ mơ̆ weh. Ơ, pui ngă mul hăm anai, ñu biă, khoai ñu biă. Tih anai, ôn hero. Yơh. Yơh ha. Yơh. Ƀăng anai đuaĭ anai ren hĕ ha. Tơp kơ ñu čur ƀăng anai hĕ kơ ôn kơ rŏ. Khoai ñu wơl, khoai ñu. Ơ, pŏk jăn. Pŏk jăn anai reh, pui lah. Ñu, anai rŏ. Anai pui ñu biă anai, ul hăm. Anai, anai. Pơ lĕ anŭn lĕ. Pơ pĕ. Lĕ anai ba. Kah pĕ ôh. Jăn anai mă jăn anai kơ. Pĕ ba mă kơ ih. Tuh, čơ̆ng ĕp khoai ñu đúng không? Tơl đĭ ƀu thâo. Pơ anai mơ̆ng kơ anŭn anai. Mơ̆ng kơ anai hă rŏ. Mơ̆ng kơ tih tơp biă anai, biă ƀu ƀul thâo kơ klai thơ anai anai. Mă klai ôn. Mơ̆n anai, ƀuh hă. Pă khoai ñu. Anai, anai. Kă sĭn kơ. Kuan ƀen. Khoai ñu anŭn. Khoai anai. Blơr kơ tit ngă. Wow. Đel len. Khoai đel ƀơ̆n. Đel thir gơi. Ơ. Hăm lĕ ih ngă lĕ pioh ba thâo đeh hăn. Thư anŭn ngă. Djă ƀơi si ƀek gring dŏ, si ƀek dŏ kơ. Năng ung chuyên nghiệp mă mră kơ anai ƀơ̆n. Tơ khua ñu thâo abih mơ̆. Jek lĕ sik sơr khua. Ưm kơ. Hê, yua lĕ ƀiă dao hê. Wah, yang djă đeh. Hê, khua ñu ƀiă, ñu brô ƀiă. Tañ hmâo mă khua. Hă, thư anŭn hŏ. Mă jơ̆ng ta pô ñu ta, čoh jơ̆ng ta. Kâo anai anai mơ̆ tin, anai kreh tơ̆ng hñueng anai. Gơ̆n mă khua dơ̆ng weh, anai anai anai. Tơ ñu klep leh anŭn ta. Kâo hñueng anai. Tañ, kreh tañ, dah ñu luh. Thŏk anai dơ̆ng hê. Tañ anai hă ta, hă ta. Khua kĭ ba kơ ñu năng, khua ñu, ơ năng. Sik sơr anai năng, ơ năng hŏ ta. Hŏ ta. Kâo dih ta, tŭt ta, ơ năng. Anai nô. Khua ñu lơ̆m anai nô, sik sơr nô. Hă? Nô, pioh hŏ. Yua, pioh hŏ anŭn kơ. Pioh hŏ anai đeh, anai tŭt si ƀek, ƀăk anai anai, ču ču anai anai. Yua, ƀăk anai anai, gê anai, ƀăk adih anai, thâo. Mai nă. Ŭt anai dŏ anai. Ñu dŏ mơ̆n. Tơ thâo nă. Mă lĕ năng ăn kơ. Hă? Kơ ăn kơ, kơ quay ăn kơ, kơ. Kơ tơ quay ăn kơ hê. Kơ tơ kơ hê. Ƀơi ƀơ̆ng jăt anai lĕ, ƀơi ƀơ̆ng jăt anai čui anai. Jăt mĭn kơ ƀơ̆ng jăt đăk. Hă. Hă. Kơ ñu dê dŏ đa pai ñu. Ƀơi lĕ ñu ƀuh lĕ hăn lĕ. Ră. Lơmăng. Ñu ƀuh ôh. Pioh pơ anai hŏ kơ jăm kơ. Ƀuh mơ̆n. Kơ tai rưng sem khoai lŏ hưt anai. Anai kơ ñu. Yua tơl pơ anai hă anai, ñu jơ̆ tĕč ñu dŏ ƀu thâo anai. Ƀu ih mơ̆. Tăm lu khua. Ta bĭt yơh. Ƀu mă djơ̆. Anai dah. Ñu ƀu ôr ôh. Mơ̆ng anai hiam ñu dŏ, mơ̆ng anai mŭt đôč hăn dah. Anai dŏ dŏ anai nă hăn nă. Anai rŭng răng ñu biă. Yua anai thôi, kơ ñu pol bul. Yua, glông anai, pioh pơ anai nă, jăm anai ñu tui yơh. Mă tui mơ̆n ta. Ƀă ih ñu kaih ƀuh dih. Anai nă, hlă čơčŭ anai nă. Hă? Anai nă. Hlă čơčŭ anai nă. Nă, ƀuh dah. Yua, hlă čơčŭ anai nă, pơ anai čơ anai, taih mơ̆ng ñu anai nă. Kơ ñu ba yơh, čơčŭ anai nă. Wă. Čô ƀuh. Ƀuh ôh jơ̆. Thư anai kơ. Yang ngă thư anai kơ, yang quay ĕp kơ. Băt ngă čô, djă băt lĕ. Yua kơ kơ čô anŭn hă ta. Băt ñu dŏ. Huĭ ñu dŏ ta, yua huĭ ñu dŏ kơ. Ñu ƀuh ôh ñu. Kơ ƀuh hiư̆m mă tač anŭn.